Hello, mipite ho, avelin kahin lim kit uvin, phat sot tah jouvin. Athah in ikimuto kit tauvin. Tuni kho ahi, tukum a dinga, Delhi vel tilouva, mun chom a, state chom a um ho kahin thotdoh nau, order kalah nau achaina mong mong hi phat na chu, hiche video hi kahin sem nom ahin, tukal a chu video semna, kahin sem man be tapon, in ho kakikhel u, ipi ipi kabol le kiboi val jing. Tijeh a chu video hi ima kahin sem lou ahin, aban le video a thil i post a min ahin sei teng order kala tapouve tile mo sa jong um ji jeh a chu kahin sem lou mong ahin, tukal a chu na kihethem u hitin. Gavadoh na, ivadoh na ho asem ding ti jongle tu a season pen hi jeh ahi. Leitol jong kimu man ji lou ahi. Tukal a suhsa kaimut dan le kamai jong chu chang thi ti dark circle jong kanei got hon ka. Hiche ahin. Hiche hi ana vekhom utin, hiche sese tuni kithot ding ngen ahin. Tulai hi ikhui le, ikhui chai le ajing le kithot pai pai um man lou ahin. Chu kanung lang jong khovel leu hen chop jing ding ahin. Tulai chu ikichai le imut le hung tho le kipat le imacha cha kibol man ji poi. Tua jong hi pung 1 hi go kit tai. Ipi le na vekhom utin, amasapen a dinga hi. Vale kasei nom chu. Tu hi Christmas kon tah ahi phat na hi mun chom a thotdoh ding ho hi. Tua kikhui jongle kithot man lou ding ahitan. Hiche hi achaina mong mong khat le ni vang chu. Akivatna um dam na. Kahe hin. Hiche hi kia lou le kihe ji poi, hiche a design ahi. Hiche akang Christmas a ni. Fresh thet thet jing hi akang vang hi. Asin ha thu hi a. Ban le. Hiche. Chong hi size len in. Aban puff ahin, anoi lang jong hi puff. Kimu thei ding ham kihe, lima jong chu chulai hi kil hin ana ting le. Ate hung ke be, hung ke anoi lang umbrella chi. Ban le, hiche jong hi, hiche tabang veve chu ahi. Hiche size neo. Akikhetna chu, khatpa chu abana jong. Lace in khatpa chu abana pon, ama pon ta ama mo. Tha kan bol phat kit tho tho de chu. Ka hanger hung lhu ai chu pon ka loi doh le. Continue kit tau hitin, chu ka hanger hi khatvei ka suhboh le, akhom, chu anoiya pa khu, asunglang bong atampi tiam ke, chah thei mong mong talou. Jongle, nei kithah phat kit na hitin. Kam cha chan na ta te, ban chu size vang le ne. Winter a di mong mong ahin chu pon hi. Anoiya full buckram kihap ahin akuna hi. Kei dinga, kan chon a chu. Kamai jong chu pom a. Pana chu. Atam jo hi. Bright lang atam e. Ajeh chu Christmas kon hi phat na hi. Ava, ava. Jong sing thou tai. Ich. Tin, chulai hi a khao ahi. Chu red. Christmas vibes mo. A button um ahi in chai. Size le thei vang jeh a hi khe jong khe ni ji. Ji lo. Ana umbrella hi ana te mo lai ta ko pang. Logo kihap hai. Ging dang dang jeng hi. Apa kha. Ato, chulai a ho che. Kia ngap le kia le phone ya. Tua hi. Cho sisi ei nga la valim kha ba khat cha kan kia lo hi pe. Chia. Bana ding hi, chi na ni ke ni ke. Ko lo um ke. Chulai a collar hi alen i dei jong le eima thu, aneo i dei jong le eima dei dia fit hi. Bana chi suhna hi. Video dang a jong chu namu mai thei tai chu. Bana chu chi. Chulai a hi a design neo neo chi hi. Chulai a jong hi neo khat chi a, a lace. Bana cha jong hi neo khat um kit, cha jong hi um kit. Bana chulai a jong. Hoi a ta a chang. Gun that jing. Ban le. Hiche hi beach neo neo um hi a. Kimu thei nam kha he. Abana jong. Bana jong hi design chu chu. Ban le. Size neo ho hi. Hitia hi ini khat na hi jong le nom jin size le. Hitia hi koi jong le design pot ji thou na. A size len ho hi pot jou behseh ji. Size len ji vala. Chi kimu thei dinam ka. Chi a ban jong jo a tabang banga cha ban na. Ban la ban jong po a. Size le ja hi. Hitia in koi tho se se hi thei behseh lou hi. Chong in a teng le ti ko chulai a hi. Chong che ding. Chulai hi. Ihon kipui jouse bona umbrella ti mo tabang ni. Nena hi koiman dei dei lou tam tho. Chu hi size ni, ti hi thei. Kya le, neo khat chol jeh le. Ko ko chol la man hi. Chol ko ta ha na chun. Kai den hi. Chu amalang sisi. Bona full lace chi ahi. Anung langa dei jong le, anung langa jong bona jong hap thei. Chu hi a. Bona hi. Chi a pon ham te ahi. Pon kon. Hiche vang hi imu khop mong mong diu ahitai. Suhna ahi in, ahivang a pon ding avang chu ka la. Koi koi jong khonga video ga semen kati chu na khonga kit vo. Vetsah ding kikhui vang kikhui chai lou lai chu. Tuni video kisem chu keiho suhsah lou toh, tua jong chu von. Min chilai building a hon von ki order uva, a room number het lou ahi. Cha chu hung doh kit u. Chi vang hi kikhui chai lou lai hi. Suit na hi a. Apon ve chu, apon ve chu man chai di. Apon ve toh dil jong kan sa ding. A jem toh hin ki matching mong mong. Anoi na ho jong kikhui lou lai, ban le iron jong kitang lou lai ahi. Aning a beach chi ahi. Chi a ban le asongkhol chu chi. Asongkhol jong chi a ho kikhui lou lai. Ban le achuni chu. Chi ahi in adil chu. Hichan chu hitan tin tunia video kahin sem chu kasei bangin achaina mong mong ahi phat na hi, thotdoh ding ho lah a achaina mong mong ahi phat na hi kahin sem, hin sem ding kati mong mong ahin, ahinla kathil sem chu vet thei hidam, pi ti dam jong khe in mi ahung lou kah le. Anunga hanger kitah lha ki, ipi le video isem nau chu hichan. Ngaidam. Hichan chu hitan tin, achaina a dingin, mun tina um jouse, von hin ki order ho jouse, nachung cheh uva, kipa thu kahin seiyin, nangho jal a keiho jong, kamachal chal thei u ahin. Tukum aban le, ngaidam kahin thum nom khat jong aumin. Tukum a order hin bol a kahin khuipeh man lou ho jong nopmo nasa pou hitin, ajeh chu order hi ilah a, mi kin ilap lou ahile ei dingin jong anop ji poi. Tijeh a chu order ka cancel u jong tampi aumin, order kalah lou ho jong ibon uvin nakihethem tou hitin, khovei lang tengle Pathen in damna eipeh uva ahile, athah beh a hung kipat kit diu ahin, khovei lang tengle vang tha khui a ikhui diu ahitan. Tukum chu, ahivang khovei lang teng kati vangin, kahin seinom chu, keiho seh seh, keiho seh seh a kati ahipoi, von Christmas kon hi mi jouse in von kikhui nom ahi jeh ahi. Neokhat ama diuva khun ikhuisah penpen ding komin sei leu hen. Eiho, eikhuipeh man, eikhui, kada ipi kasei gon ham jong kakhet e. Von Christmas kona hi von i order ding uva ahile October, agei pen a October ti ho a khun ki order jiu hitin, keiho kom mong kati poi, mi jouse hin atamjon October dunga khu, abang bang ding khun August ho a khu Christmas a close jong um mai thei ahitan na. Agei pen a October a khu ki order lou uva ahile ichan jou lou diu ahi ti chu kahin sei ahin. Kahoulim sot den tan, video kahin sem nei chan chu hitan tin, aban lang teng le nakimuto kit taute.